Kalaallisut oqaaseqartut suliffeqarfinni atorfinitsitsinermi salliunneqartalernissaannut Siumut Nuummiit siunnersuut SIK-p siulittaasuanit Jess G. Berthelsenimit isumaqatigineqaraluarluni aappaatigooqartinneqarpoq. Piviusunngortissinnaanngisatsinnik piumasaqarsinnaanngilagut. Sapaatip akunnerani uani TV-kkut nutaarsiassiinissatsinni kingullermi assigiinngitsunik nutaarsiassaateqarpugut, Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nunatsinni pisortat suliffeqarfiini kalaallisut oqalussinnaanissamik piumasaqaateqalernissamik Siumut Nuup siunnersuutaa sulisussaaleqiffiusuni piviusunngortinnissaa sulinermik inuussutissarsiuteqartut kattuffiata siulittaasuata takujuminaatsippaa. Kalaallisut oqaaseqartut suliffeqarfinni atorfinitsitsinermi salliunneqartalernissaannut siunnersuut sulinermik inuussutissarsiuteqartut kattuffiata siulittaasuanit Jess G. Berthelsenimit isumaqatigineqaraluarluni aappaatigooqartinneqarpoq. Piviusunngortissinnaanngisatsinnik piumasaqarsinnaanngilagut. Naak kalaallisut oqalussinnaanermik piumasaqartoqarnera imminermini ajorinngikkaluarlugu piviusunngortinneqassappat pilersaarusiorluartariaqartoq kattuffiup siulittaasua isumaqarpoq. Uanga isumaqarpunga ukiuni arlalinni taava pilersaarusiortoqartariaqartoq. Kalaallit suliffinni salliutinneqarnerunissaanik Siumut Nuup siunnersuuteqarnera SIK-p siulittaasuanit taperserneqaraluarluni piviusorsiunnginnerarpaa. Imalu tunngavilersuivoq. Assersuutigilara, peqqissaasunngorniat ilinniarfiit imaluunniit niuernermut ilinniarfik. Tassani pisortanngussagaanni taava uagut piumasaqarpugut imatut, imatut, imatut ilinniarsimassasoq. Uffa nalunagu nunatsinni taama ittunik ilinniarsimasoqanngitsoq. Kalaallit Nunaata soraarnerussutisiaqalernissamut aningaasaateqarfia SISA Jess G. Berthelsenip siulittaasuuffigisani aamma assersuutigaa. Maani nunatsinni kalaallimik oqaaseqartumik Finandstilsynet akuerisinnaasaannik pissaqanngilagut. Piumasaqaatit sakkortummata. Tassa pisortamik pissarsinnaanngilagut kalaallimik oqaaseqartumik Finanstilsynip nakkutigisarimmatigut. Taamaammallu. Oqaatsigut sallersanngortinneqassappata taava aamma inatsit assigiinngitsut tamaasa taakkua aallaqqaataani qimerloortariaqarpugut. Kalaallisut oqaaseqanngitsunik atorfinitsitsisoqarsimatillugu suliffeqarfiit pillarneqarsinnaalernissaat Siumut Nuummiit siunnersuutigineqarpoq. Tamannalu inuiaqatigiinnut akisoorujussuusinnaasoq Jess G. Berthelsen isumaqarpoq. Uanga akilerarutikka atorlugit akiliiqattaarnianngilanga. Taamatut aalajangertoqassappat qularutiginngilluinnaqqissaarpara Namminersorlutik Oqartussat taanna malissagaat. Akiliisitseqattaarneq uanga akiliiqattaarusunngilanga. Sammisamiiginnassaagut. Nunatsinni pisortaqarfinni taakkulu suliffeqarfiutaanni atorfinitsitsinermi kalaallisut oqalussinnaanermik inatsisitigut piumasaqartoqalernissaanut Siumut Nuup siunnersuutigisaa aqqusinermi naapitatta ilaata taperseraa amerlanerit piffissaasorinngilaat. Pisortat suliffeqarfiutaanni atorfinitsitsisoqassatillugu kalaallisut oqalussinnaasariaqarneranik siunnersuuteqartoqarnera aqqusinermi naapitatta assigiinngitsunik isummersorfigaat. Isumaqataanngilluinnarpunga. Uanga taanna tusaraakka tapersersortorujussuuara. Kalaallisut oqaluttunik sulisoqalernissaa. Isumaqatiginngilara. Frederik Berthelsen Aaneeraq Mortensenilu qallunaatut oqalussinnaallutillu paasinnilluarsinnaanerarput. Pisortat suliffeqarfiini soorlu utoqqaat illuini meeqqerivinnilu sulisussaaleqisoqartuarnera Siumup Nuup siunnersuutaanut akerliunerminni tunngavilersuutigaat. Tassami paasisinnaavara sooq pingaarutit isigisinnaassagaat kalaallisut oqalussinnaaneq. Kisianni inatsisigut pinngussappat taanna paasisinnaanngilara sooq. Eqqarsarniarteqaara aamma uanga taamatut oqariartaarnera soorunami uagut utoqqaalluta taamatut kakkaak taamatut oqarnera sakkortugivara uanga. Uta Jacobsenili allatorluinnaq isummerpoq. Una peqqutigalugu utoqqarpassuaqarpoq aamma sapersinik paasinnissinnaanngitsoq qallunaatut taavalu allatut oqaatsinik paasinnissinnaanngitsoq. Saaffiginnikkaluarluni erloqinaqaaq nutserisussarsiaqarluni aatsaat pissarsiarisaqariaqartarami tamakkua. Taamaammat pisortat suliffeqarfiutaanni atorfinitsitsinermi kalaallisut oqalussinnaanermik inatsisitigut piumasaqartoqarnissaa aqqusinermi naapitatta piaarnerpaamik aqqutissiuunneqartariaqarsoraa. Soorunami piaarnerpaaq atorlugu taamatut pisariaqarpoq. Kalaallit ilinniaqqoriarlugit atorfissaarutsippaa, soorunami sulinngitsorparujussuit maannakkut amerlaqaat, naak allagartagassaaraluaqalutik. Usornaqaaq tamakku ilinniarnikuugamik. Tamakku atorluartariaqarparput. Siumut Nuup siunnersuutaa Siumumi siulersuisuuninngortut ulluinnarnilu aqutsisut inissitsitereerpata akuerineqarluni anguniagassatut ilanngunneqassanersoq Siumumi siulersuisuuninngortunut isummerfigisassanngortinneqartut ilagaat. KNI A/S ukiumi Naatsorsuiffimmi kingullermi akileraarutit suli akilinnginnerini 239 million koruuninik sinneqartoorpoq. Nioqquteqarnermik ingerlatsivik, tassa Pilersuisoq aamma ikummatissaqarnermik ingerlatsivik Polar Oil tamarmik sinneqartoortut Neqi A/S amigartooruteqalaarpoq. Taama KNI A/S tusagassiorfinnut nalunaarummini allappoq. Ukiumi angusat assorsuaq naammagisimaarnarput aammali immikkuullareqqinnaarlutik. Ilaatigut coronavirusi pissutigalugu killilersuutit nalinginnaanngitsut atorunnaarsinneqarnerisa kingorna pisiniarfinni quersuarnilu nioqquteqarneq patajaalleqqimmat angusarissaarnermut pissutaaqataasut KNI A/S taama tusagassiorfinnut nalunaarummini allapput. Isertitat umiarsuarsuit takornariartaatit ikummatissaannik orsersuinermit iluanaaruteqarluarfiusut KNI A/S-ip ilanngullugu nalunaarutigaa. Erngertumik eqqaasitsissutigissavarput sillimaniarneq eqqarsaatigalugu pisulluni aqqutit masarlorujussuummata. Taama Visit Greenland mianersoqqusilluni nalunaaruteqarpoq. Tassami Kangerlussuarmiit Sisimiunut pisuttunut aqqut mianersorfissaasoq ilisimatitsissutigaat. Sapaatip akunnera kingullermiit massakkumut pisuttussat tamaasa mianersornissaannik kajumissaarpagut. Ukioq manna nalinginnaanngitsumik sialussaqartorujussuuvoq. Kuuillu mianersorfissaasut Visit Greenlandip nalunaarutigaa. Annerusumik Itinnerup kuuani ikaartarfik aserorsimasoq uani assimi takuneqarsinnaavoq. Arctic Circle Trailip nittartagaani ilisimatitsissutit qimalluarluarneqassasut Visit Greenlandip ilanngullugu kaammattuutigaa. Kalaallit Nunaanni Politiit angummik Paamiuneersumik ippassaq unnukkut ujaasinertik aallartippaat. Ujaarineqartorli ajorani ullaaq nammineerluni angerlamut apuussimavoq. Angutit inuusuttut marluk ippassaq Paamiuniit nunakkut pisullutik avannamut ingerlasimapput. Angutilli aappaa ippassaq unnukkut kisimiilluni utimut apuuppoq. Pujornera peqqutigalugu imminnut tammaasimapput, angullu ikiortissarsiorluni Paamiunut utersimavoq. Tamatuma kingorna politiit ajunaalernermik ujaasinertik aallartippaat. Unnuullu ingerlanerani kajumissutsiminnik ikiuuttut ujaaseqataapput. Politiit Issittumi Sakkutooqarfimmit qulimiguulimmik ujaaseqataasussamik ullaaq aamma pissarsisimapput. Ullaarli qulip qeqqalernerani angutip ujaarineqartup angutaa Sverigemi najugalik politiinut kalerriivoq ernini angerlamut apuussimasoq. Inuttaasuli oqaloqatiginngilarput, kisianni uatsinnut pingaarnerpaavoq ajorani angerlamut apuussimanera. Kalaallit Nunaanni Politiini pingaartut pisortaat Ole Hald taama oqarpoq. Angut ujaarineqartoq mobilimik allamilluunniit nassarsimanngilaq. Pisullunilu angalaassagaanni ikiortariaqaleraannilu siaarnutigineqarsinnaaniassammat sillimaniarneq eqqarsaatigalugu attaveqarsinnaasunik nassartoqartarnissaa politiit kajumissaarutigaat. Taamatullu pinngortitami angalaassagaanni pingaaruteqartoq alla, tassalu silap qanoq innissaanik misissuilluarnissaq maanngaanniit kajumissaarutiginissavarput. Tassuugulu DMI-p silissamik ilimasaarutaa malinnaavigisinnaavarsi, sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.